Dwi'n byw ym Lefel wrth ymyl Caernarfon, ond dwi ar fin symud I Bethesda, fel mae'n digwydd. Yn wreiddiol, dwi'n dod o bentre Bethel wrth ymyl Caernarfon. Fi'n byw ym Mhontyberem. Ges i'n ngeni yn Bangor yn y Gogledd, ond ges i'n magu yn Drefach yng Nghwm Gwyndraeth. Dwi'n byw yn y Felin Heli ar hyn o bryd, ond dwi ar fin symud I Gaernarfon. Ges i'n ngeni yn Hen Golwyn, ond wedi byw yn Nimbych y rhan fwyaf o mhlentyndod. Dwi'n byw ym Mhentref Eglwys ger Pontypridd, bod yn byw na rwan ers rhyw 4 mlynedd ar 10. Ond dwi'n wreiddiol o'r Gogledd, ges i'n ngeni'n Blaenau Ffestiniog, yn nhad yn Blisman, felly smydon ni wedyn I Faen Twrog, wedyn Dinas Mawddwy, am gyfnod acen gwahanol yn fanno. A wedyn, eithon ni orffan I fyny ym Mhwyllheli. A wedyn nes I symud lawr ar ôl mynd I coleg I Gaerdydd, a wedi aros lawr mae ers hynny. Ges i'n ngeni yn ysbyty H.M. Stanley Llanelwy, yr un ysbyty ag Ian Rush a Carol Parry Jones, mae'n debyg, tra bod mam a dad o'n nhw'n cadw gwely a brecwast yn Llanrwst, ac oedd dad yn gweithio yn ysgol y Creiddyn. Ond wedyn symudon ni lawr i'r de. Ges I fy magu I ddechrau yn Llanrwst am flwyddyn yn aros I mrawd I gael I eni, a wedyn symudon ni lawr I Gwm Tawe. A felly o'n i'n byw am 3 mis yng Nghwm Llynfell ar y mynydd, a wedyn symudon ni ar ôl ni, o'n I dal yn fabi, ni'n tua blwydd lawr I Bodardawe. Felly ges i'n fagu gan fwyaf ym Mhontardawe.